Nanilhig na pod si Shyla. Nagsilig na pod. Shy, nagsilig na pod ikaw? Ha? Nagsilig na pod ikaw? Ha? Silig ka na pod. Sige, yan, silig, yan. Walis. Yan, iwalis mo yan, iwalis mo. Get mo yan. Oh, dili. Sorry, ako picture ba? Isa? Ay, ayaw. Sige, magwalis ba ikaw? Shy. Video na. Shy, walis ikaw. Lapis, Luis. Lapis, please. Dada. Dada. Nalilhig. Das ka na ginagawa. Kung dakol. Kain mo yan siya ng... Bayap na. Daling. Nagana ikaw, Shy. Ha? Naglaro. Ah, naglaro. Surang biro ko na. Sur palin, sur ben. Ha? Video na. Sur. Ano, Shy? Ano saan eh? Folder. Shy. Walis na ikaw, Shy. I-on mo ang TV. Mag-on ka sa TV. Sige, i-on. Luis, pencil Luis.